Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in. Ai marhitei in idalanhon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhan. Pujion nami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogohi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasoman nami. Sai ma idop uhur-Mu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pamujion nami on. Amin. Mandoding ma kuria. Na laho mangalap hata ni Tuhan hita, sai puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 381, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Tarima kasih Naibata Jahowa, totap do Ham patalarhon holong-Mu bani goluh nami. Tarima kasih, lambin marmalas ni uhur hanami, halani ibere Ham hanami panorang, laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. Ase lambin marhagogohon hanami mandompakkon ganup na masa i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Tonduy-Mu Tonduy Napansing in ma tongon ale Tuhan, na marhorja bani hadirion nami haganupan kuria-Mu, age hubaen nami selaku juak-juak-Mu na ipatotap Ham padaskon barita hasintongan. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Inang bapa na maposo age dakdanak sekolah minggu kuria GKPS Marindal. Jalo hita hata ni Naibata bani ibadah partonggoanta borngin on, ai ma humbani buku Podah. Bindu ni na paopatkon, mamuka ma ai humbani ayat ni na parlobei das hubani ayat ni na pasiahkon. Ibasa hanami ma hu tongah-tongahta, paihut-ihut hita ibagas uhurta be. Nini hata ni Tuhanta sonon. Sipaingat ni bapa bani anak, ase ipindahi hapentaran. Tangar ma ale anakku pangajarion ni bapa nini. Paruhurhon ma ase dapotan pangarusion. Ai ajaran na madear do sihol bereonku bennima. Podahkai ulang ma tadingkon hanima. Sanggah poso pe ahu i lobei ni bapa, etek anjaha anak sasada i lambung ni inang, iajari do ahu, nini hubangku, sai marsijoloman bani hatangku ma uhurmu, dalankon parentahku, ase manggoluh ho. Pindahi ma hapentaran, pindahi hauhuron. Ulang lupa ho pasal ai, ulang ho manlembang humbani hata ni pamanganku. Ulang ma tadingkon ai, ase iramotkon ho, haholongi ma ai, ase ijaga ho. Parjadi ni hapentaran ai ma, sari ma hapentaran, sari ma hauhuron marhitei sagala na dong bam. Harga ma bahen ai, jadi patimbulonni ma ho. Rohop ma ai, ase ipasangap ho. Nahkononni do bani ulumu rudang na majenges, anjaha sortali na majagar do berehononni bam. Singgan jai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan. Bapa inang hita ganupan inarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dob konsi idalani hita goluhta, dob konsi irimang-rimangi hita pardalanan pakon kisah ni goluhta, sesudah kita mengamati apa yang pernah terjadi di dalam hidup ini, anggo adong na manungkun ham, sebenarnya apa yang paling penting dalam hidup ini? Yang paling penting dalam hidup ini ternyata bagaimana kita bisa memiliki hikmat yang dari Tuhan dengan benar. Hikmat na humbani Naibata ai do na justru mambahen kita mampu memaknai kehidupan dan mampu menjalani kehidupan seturut dengan aha na gabe harosuh ni Tuhan Naibatanta. Hikmat na humbani Naibata ai do na mampu mambahen kita mangartihon goluh on, na mambahen kita mampu totap memiliki pangarapan na manggoluh bani ganup keadaan na masa i tongah-tongah ni goluh on, na mampu totap porsaya bani idop ni uhur pakon kuasa ni Naibata, age sanggah ibagas hasusahan hita bani goluh on. Hikmat na humbani Tuhan ai mampu mambahen kita tepat menentukan keputusan, tepat menentukan langkah dalam hidup ini. Halani ai, marhitei ibadah partonggoanta on, ipasingat hubanta untuk mau memeriksa dan mengevaluasi sejauh manakah kita menghayati dan menghidupi hikmat yang dari Tuhan itu. Hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, karakter dan sifat hidup kita sangat dipengaruhi di mana kita pertama sekali dibentuk, dibangun, dan dididik. Ambilan on pasingatkon soal tanggung jawab di tengah-tengah keluarga yang diaturkan oleh bapa sebagai pemimpin, sebagai imam dalam keluarga itu. Ase tangkas do marhitei ambilanta on isobut naha do bapa, naha do orang tua mandalankon fungsi, peran dan tanggung jawabnya dengan baik. Mambohali, manuahkon hasintongan ni Tuhan Naibata. Ase ai ma gabe onjolan bani ganup niombah, ase ai ma gabe onjolan bani ganup ginompar, untuk memulai menjalani kehidupan dan membentuk, mengejar masa depannya. Ibonai hita bani ayat 1 marhitei dua kata na menurut hanami porlu tumang iparibagaskon hita. Tangar ma pakon paruhurhon ma. Dengarlah dan perhatikanlah. Lang boi hanya sekedar mendengar, lang boi hanya sekedar mamparuhur, tetapi dengarlah, perhatikanlah, itu tentu merujuk hubani aha na isobut ketulusan hati, bersihnya hati, dan kerendahan hati untuk mau menerima segala ajaran dalam hidup ini. Ai ra do da songon-songon na itangihon, tapi lang iparimbagaskon. Lang soal kemampuan panca indera telinga untuk mendengar, tetapi soal kekuatan hati untuk mau menyambut, untuk mau menerima segala ajaran, segala nasihat, segala bimbingan di dalam perjalanan hidup kita. Mendengar, ulang iagan ham da bapa inang pahara na ura ai. Mendengar itu bisa jadi sesuatu yang sulit untuk kita lakukan dalam hidup ini. Bani sada buku ibasa hanami, dalam bahasa sederhana kita bisa bagi tipe pendengar ini dengan empat. Na pertama ini pendengar kosong. Pendengar kosong ini sebenarnya matanya melihat, tetapi sebenarnya dia tidak mendengar apapun, dia tidak menerima apapun, dia tidak menyambut apapun. Ase ra do sonai ibagas parmingguan adong bapa songon na pongkut mangidah siparambilan, atap adong inang songon na pongkut manangihon sekretaris kuria pas mambasahon tingting. Tapi ra do da dob salosei ibadah minggu ai, lang adong na iboanni age aha pe. Halani ai, ulang adong be hita kuria GKPS Marindal on dengan tipe pertama sebagai pendengar kosong on. Tipe na paduahon itu pendengar dangkal. Dia hanya sesekali menganggap itu perlu untuk didengar. Maka dia tidak pernah mendapatkan informasi, mendapatkan ajaran, mendapatkan bimbingan secara utuh. Hanya hal-hal yang kecil saja yang akhirnya dia bisa membuat kehilangan banyak hal-hal penting dari proses mendengar itu. Tipe na patoluhon isobut pendengar evaluatif. Bagi dia yang penting hanya isinya. Dia tidak memahami soal rasa, dia tidak memahami soal jiwa dari orang yang menyampaikan itu. Bagi dia itu hanya perlu untuk menambah pengetahuan pikirannya saja, tidak sampai pada persoalan hati. Tetapi na imaksud peringkotta on ai ma tipe na paopatkon, pendengar aktif. Dia menyatu dengan apa yang dia dengar itu. Dia memahami rasa di balik kata. Dia memahami makna di balik ungkapan. Lalu akhirnya dia betul-betul memahami. Ini pesannya. On ma tonah arti humbani haganup na hubogei ai. Ase ambilan on mangkatahon, anggo adong ajaran, adong bimbingan, adong podah, gabe pendengar na aktif ma ham yang menerima, menyambut itu secara sungguh-sungguh. Hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mase porlu nani hita manjalo pangajarion? Anggo ambilanta on bani ayat 2 tangkas mangkatahon, ai ajaran na madear do sihol bereonku bam. Aku hendak memberikan sesuatu yang baik untukmu. Kalau ada yang baik, kenapa kita menunda diri untuk menerima? Kalau itu bisa memberi pengaruh dan dampak baik, kenapa kita tidak bersemangat dan bergairah untuk menyambutnya di dalam hidup ini? Kalau kita mau menerima yang baik, maka itu akan membentuk pikiran kita, hidup kita menjadi semakin berharga, bukan hanya bagi orang-orang di sekitar kita, bukan hanya bagi orang-orang lain yang sama sekali mungkin belum kita kenal, tetapi yang paling penting, kita menjadi pribadi yang berharga di hadapan Tuhan Allah. Karena itu, marhitei ambilan partonggoan on ipasingat hubanta, ulang adong be hita na manunda-nunda, ulang adong be hita na manutup hati, ulang adong be hita na padokah-dokahkon. Anggo adong panorang kesempatan manjalo na madear, tarlobih na madear humbani Tuhan Naibata age marhitei hataNi, pahinsah ham, papodas ham manjalohon ai, mamparimbagaskon ai, anjaha pungkah ham ma homa mangkorjahon ai bani pardalanan ni goluhta. Hita haganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ambilanta on humbani ayat 3 das hubani ayat 6, ipake panurat ni buku Padah on untuk mewariskan apa yang telah dia warisi dari orang tuanya. Anggo bani bahasa sederhana hatahononta sonon, kalau Anda pernah menerima sesuatu yang baik, Anda punya tanggung jawab untuk meneruskan itu kepada orang lain. Anggo adong ge hatahononta ma kiat hidup baik, jangan Anda membiarkan itu hanya menjadi milik Anda. Bagikan juga kepada orang-orang lain yang membutuhkan. Anggo ibotoh ham adong sesuatu na madear, maka bagihon ham ma ai hubani halak na legan, ase lambin buei halak na sama-sama manggoluh ibagas hadearon, tarlobih na humbani Tuhan ai. Maka hidup kita yang mewarisi dari pendahulu kita akan mewariskan kepada penerus kita. Adong tanggung jawab moral banta ge untuk maneruskon bohal-bohal pargoluhan on, na dob parlobei ijalo hita hubani ginomparta atau hatahononta ma generasi selanjutnya, orang-orang yang lebih muda. Tapi ulang homa da ibaen hita pemahamanta sonon. Memang na mambere podah ai maningon na matua, na manjalo podah ai maningon na maposo. Anggo bani pargoluhon sonari on lang masa be na sonai. Na matua pe anggo bani sada hatiha porlu homa manangar podah humbani na maposo, ulang alergi ham, ulang anti ham. Karena banyak juga orang tua yang perlu menerima nasihat dari orang muda. Anggo adong bapa lang sai maningon ia, anggaplah pemberi nasihat dan anak-anak sebagai penerima nasihat. Ada waktunya juga anak-anak bisa sebagai pemberi nasihat dalam arti mengingatkan apa yang perlu diubah dari hidup kita selaku orang tua. Yang pasti, nasihat, bimbingan, dan ajaran selalu membawa hidup kita lebih baik, lebih bersesuaian dan sepadan dengan kebenaran-kebenaran Tuhan Allah. Inang bapa, hita haganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo cuek ge hita bani ganup pangajarion, age hatahononta ma benih-benih hikmat itu dalam hidup. Songon na lang mau tahu hita ge. Sepertinya kita abai dan menganggap itu tidak perlu. Maka sebenarnya kita sedang menabung penyesalan-penyesalan di dalam hidup dan masa depan kita. Memang ra do lang silup atau langsung sonari iahap hita manfaat buruk ni haganupan ai. Tapi na pasti anggo sai inugut ham ope mangkagoluhkon biak na sonai, panosalan dassa ujung ni jaloonmu bani goluh on. Halani ai papodas hita ma patrosahon diri. Ulang adong be na mangahap lang porlu manjalo podah. Ai sonari on da payah do mambere podah. Payah homa manangar podah. Ipungkah hasomanni pasingatkon sahalak bapa mintor isampang bapa ai do, alang palajari si Bigo marhuning dak ham nini i. Anggo sonari mulai ma ipasingat sahalak inang, inang na legan, naha do gabe inang na talup, na boi mambobai niombah parpardomuan bani harosuh ni Tuhan, ra do mintor ihatahon, ia lang pala toruskon ham dak ham. Lang pala iajari ham si Bahut marhonong nini i dak ham ngerini ai. Tapi ambilan on mangkatahon, age ise, Naha pe kedudukanmu, aha pe jabatanmu, naha pe buei ni artamu, atap ham ma sibayakan menurut ham, lang adong alasan untuk lang ra manjalo pangajarion, hikmat, hauhuron, hapentaron na humbani Tuhan Naibata ai. Halani ai ibadah partonggoan on age mangihutkon ayat 7, parjadi ni hapentaran ai ma, sari ma hapentaran, sari ma hauhuron. Jangan cari itu dengan apa yang ditawarkan dunia. Lang soal tingkat pendidikan manontuhon ai, lang soal keadaan karir manontuhon ai, tetapi kedekatan hati dan persekutuan kita dengan Tuhan, ai do na menyuplai, ai do na mambere aha na isobut hauhuron, hapentaron, hikmat na humbani Tuhan ai. Jadi orang menjadi pemilik hikmat tidak bisa dikejar, tidak bisa dicari di mana-mana. Tidak bisa dibeli dengan uang kita, harta kita, walaupun kita mampu membayar dengan nilai seberapa pun. Tetapi syaratnya, teruslah hidup dalam persekutuan dan iman percaya yang sungguh-sungguh dengan Tuhan. Maka dengan begitu Anda akan menjadi pemilik hikmat yang sesungguhnya itu. Bani surat Pilippi bindu 2 ayat 5, hata ni Tuhan mangkatahon songon: Songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuran nasiam. Kita bukan dituntut sama dengan Kristus. Tapi ibotoh hita bahasa bani pargulmiton ni goluh on, bani ganup ianan, bani ganup panorang, bani ganup keadaan. Anggo hanami selaku anak-anak Tuhan, maningon ibotoh hanami do naha do na patut i lobei-lobei ni Kristus. Goluh ni Kristus ai ma usihan, ai ma tujuan, ai ma na mambahen hanami mampu mangayati goluh on. Kami akan mengarahkan visi misi hidup kami menuju kepada kebenaran dari Yesus Kristus. Halani ai, Bapa Inang hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mari, jangan ada yang menunda lagi. Segeralah untuk selalu membuka diri, membuka hati untuk mendengar kebenaran firman, mau hidup dan melakukan. Surat Rom bindu 10 ayat 17 mangkatahon, iman timbul dari pendengaran oleh firman Kristus. Anggo lang ra ham sebagai pendengar yang baik akan kebenaran firman, maka akan semakin sulit bagi kita untuk memiliki iman yang benar di dalam hidup ini. Marpala-pala ma hita, haganup keluarga, sektor sada, dua, tolu, opat, kuria marindal on. Mari kita miliki akreditasi keluarga kita menjadi keluarga rohani dengan akreditasi yang baik. Lang boi terdaftar tumang, lang boi iakui tumang, tapi harus disamakan sama seperti Kristus. Halani paruhuranta songon paruhuran ni Kristus Jesus Tuhanta ai. Bapa Inang hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, laho mangujungi ambilan on isobut hanami dengan kalimat yang sangat sederhana. Hiduplah dalam hikmat. Hargailah hikmat. Dan sesuaikanlah langkahmu, pekerjaanmu, dan sikap hidupmu dengan hikmat. Kalau kita mau seperti itu, maka pada akhirnya kita akan mendapatkan apa yang tidak akan kita dapatkan dari mana pun. Ai ma na isobut bani ayat 8 pakon ayat 9. Patimbulonni ma hita, anjaha ipasangap ma hita, anjaha nahkononni ma bani ulunta rudang na majeges, anjaha sortali na majagar bereonni ma hubanta. Tarima kasih Naibata Jahowa, domma ondos hatamu hu tongah-tongah nami. Humbani toruh ni uhur nami, ielehkon hanami hu Bamu, ase sorap Ham Tonduy Tonduy Na Pansing, mangkasomani ampa mampargogoi hanami, mangkorjahon haganupan in bani pardalanan ni goluh nami. Tarima kasih Bapa, togok hanami do ganup kuriamu, na irahut hami bagas holongmu i gereja Tuhan GKPS Marindal on. Bani ganup na masa i tongah-tongah pargulmiton ni goluh ni sidea. Totap Ham bas Tuhan mampargogoi sidea. Totap Ham hadir Tuhan untuk meyakinkan mereka bahwa Tuhan senantiasa mendampingi dan mengasihi mereka. Ra do tubuh hagobiron, kegelisahan, halani bagi-bagi hal paorhon ni pandemi COVID-19 on. Tapi anggo domma maronjolan hanami bani hikmat na humbamu, pasti mampu do hanami untuk tetap mangarahkon pardalanan ampa tujuan ni keluarga nami age goluh nami totap romban hubani harosuh ni uhurmu. Tarima kasih Naibata Jahowa, ipadas hanami tonggo nami on hubamu, marhitei goran ni Anakmu Kristus Jesus Tuhan janah hombosan ni tonggo ganup halak na. Amin. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 458, ayat 1 das hubani ayat 2. Dear pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ya Bapa, terima kasih kami ucapkan atas penyertaan-Mu yang tak henti-hentinya Kau curahkan kepada kami, sehingga pada kesempatan malam hari ini kami boleh, Tuhan, berkumpul di rumah kami masing-masing untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kami menyadari, ya Bapa, bahwa kami dapat berkumpul pada saat ini bukan karena kuat kami, bukan karena hebat kami, namun ini semua karena penyertaan Tuhan yang tak henti-hentinya Kau curahkan kepada kami. Terima kasih juga, Tuhan, kami ucapkan buat lagu pujian yang boleh kami naikkan. Itu adalah lagu pujian kami untuk memuliakan nama Tuhan pada malam hari ini. Ai ma tongon, Tuhan, tanda ni malas ni uhur nami, laho marparsaoran pakon Ham. Bapa na i surga, bani saborngin on tongon, Tuhan, sihol do hanami manonggohon haganupan majelis na adong i GKPS Marindal on, sonai homa, Tuhan, PHMJ na ijon. Na mangelek do hanami, Tuhan, ase Ham tongtong na mambere hasehaton GKPS Marindal on. Bere Ham tongon Tuhan hubani sidea uhur biar na marhabiaran hu Bamu, rasa tanggung jawab, na totap tongon Tuhan merasa bertanggung jawab, na laho mangkorjahon horja pangidangan ni sidea i tongah-tongah ni kuriaMu. Age bani masa sonari on pe tongon Tuhan, ulang namin surut tenger ni uhur ni sidea, na laho mangidangi kuriaMu, age na laho marhaporsayaon hu Bamu. Bapa na i surga, sonai homa Tuhan age keluarga ni sidea, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, ramotkon Ham sidea, age horja ni tangan ni sidea pe Bapa, totap tongon Tuhan, bere Ham i tongah-tongah ni keluarga sidea parrajeki na hu Bamu. Tuhan, sonai homa lang lupa hanami manonggohon pagori ni kuriaMu na adong i Marindal on, sektor 1 das hubani sektor 5. Holong ateMu Bapa, ai pitah hu Bamu do tongon pangaduan nami, haondosan ni haganupan pargoluhan nami on, age ibagas parnaboriton, pori adong tongon Bapa kuriaMu ibagas parnaboriton, holong ateMu Tuhan, bere Ham tongon hamalumon, marhiteihon tambar na ipangan sidea, marhiteihon sipanganon atap siinumon na ikonsumsi sidea. Sonai homa tongon Tuhan, anggo adong irawat i rumah sakit, pasu-pasu Ham tongon Tuhan tangan-tangan ni para medis, anggo adong na irawat i rumah. Bere Ham homa Tuhan hubani keluarga na marawat naboritan on semangat, malas ni uhur hubani sidea, ase totap tongon Tuhan semangat sidea na marawat keluarga nami na ibagas parnaboriton. Janah taruli ma tongon Tuhan Ham mambere hamalumon hu tongah-tongah ni sidea. Bapa na i surga, ase marhiteihon hamalumon na hu Bamu in tongon Tuhan, boi ijalo sidea, janah boi homa Tuhan iulaki sidea, horja ni sidea ibagas malas ni uhur, janah na tongtong martarima kasih hu Bamu. Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, sonai homa Tuhan lang lupa hanami manonggohon haganupan kuriaMu, khusus ni lansia, ase totap tongon Tuhan ramoti Ham sidea ibagas masa hatuaon ni sidea, ase tongon Tuhan totap iahapkon ni sidea malas ni uhur na hu Bamu in. Janah togu-togu Ham homa sidea Tuhan, ibagas na mandalani masa hatuaon ni orang tua nami on. Sonai homa Tuhan, lang lupa hanami manonggohon rencana ni kuriaMu, ai ma GKPS Marindal on, na sihol adong ma tongon Bapa mambuka parmingguan, ase bani haganupan rencana in boi mardalan sesuai rencana ni Resort Menteng Indah. Na domma tongon Tuhan isahapi hanami bani piga-piga ari na salpu. Sai andor ma tongon Tuhan, aha na sihol irencanahon haganupan kuriaMu na adong ijon, boi tongon Tuhan in mardalan ibagas harosuh ni uhur. Bapa na i surga, martonggo hanami Tuhan, hubani haganupan kuriaMu na adong ijon, ase tongtong Tuhan parmudu-mudu Ham goluh nami. Bani na masa sonari on, buei do tongon Tuhan hamaolon na idompakkon hanami, tapi yakin janah porsaya do hanami Tuhan, ai anggo marhasoman rapkon Ham hanami, sonang do bahenonMu hanami. Bapa, sonai homa Tuhan, bani hataMu na domma ijalo hanami, sai andohar ma tongon, boi in gabe onjolan bani goluh nami, boi in gabe bohal bani pargoluhan nami siganup ari. Sonai homa Tuhan, hubani juang-juangMu na domma padaskon hataMu, totap tongon Tuhan, pasu-pasu Ham juang-juangMu in, age i tongah-tongah ni keluarga. Ase totap tongon Tuhan, juang-juangMu in semangat ibagas na mangidangi kuria. Bapa, pardousa na banggal do hanami, Parlobei ma tongon salpu hanami, ase talup tongon hanami, gabe tarpere pasu-pasu na sihol berengkonmu tu bennami. Bagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami kuria pakon tonggo nami on. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 308, ayat 1 das hubani ayat 2. Tingki doding on, irik ma ipatumpu galangan. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha manghamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon parasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.